Nshuti bakunze ijwi rya Amerika turabasuhuje. Reka mukurikire amakuru y'ijwi rya Amerika mukunda muri benshi. Iyi ni radiyo ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Mu mujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo abaturage baraye bakoze imyigaragambyo yo kwamagana intambara ibera muri Kivu ya ruguru. Nous avons marché aujourd'hui pour exhorter votre magnanimité à soutenir les jeunes d'Uvira. Twakoze imyigaragambyo mu rwego rwo gusaba gushyigikira urubyiruko rwo muri Uvira, Fizi na Mwenga. Uyu ni umwe mu baturage ba Uvira bari mu myigaragambyo ejo kuwa gatatu. Aya makuru aribanda cyane cyane kuri intambara y'Igoma, ariko turagaruka no ku ntambara yo muri Darfur no kwirukana abimukira badafite ibyangombwa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Izi ni ingingo z'ingenzi, amakuru arambuye ni mu kanya gato cyane. Ikaze muri kumwe na Thomas Kamiringi. Arambuye tuyahere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. M23 iragenzura umujyi wose wa Goma, umurwa mukuru w'intara ya Kivu ya ruguru. Mubo iyi ntambara ihangayikishije harimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Eugene Mukankusi aratubwira ibyo ari byo. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Marco Rubio yavuganye na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame kuri wa kabiri, amubwira ko Washington itewe impungenge n'uko intambara yafashe indi ntera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ku kuba umutwe wa M23 warigaruriye umujyi wa Goma. Mu itangazo ryasohowe na Minisiteri ayobora, Minisitiri Marco Rubio yasabye ko habaho ihagarikwa ry'imirwano, impande zose zikubahiriza ubusugire bw'ibihugu. Kuri uyu wa kabiri, Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasabye inteko y'umuryango w'abibumbye ishinzwe umutekano ku isi gutekereza ku ngamba zafatwa zo kubuza ingabo z'u Rwanda n'umutwe wa M23 gukomeza intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umuryango w'abibumbye, Kongo n'indi miryango mpuzamahanga yavuze kenshi ko intambara y'umutwe wa M23 iterwa inkunga n'u Rwanda, nyamara u Rwanda rurabihakana. Radiyo ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Ibihugu bya Nigeri, Mali na Burkina Faso byaraye bisohotse burundu ku mugaragaro mu muryango CEDEAO w'Afrika y'Uburengerazuba. Fidele Niyongabo araduheye inkuru. Ishirahamwe CEDEAO ryaremeje ko ryaronse urwandiko rw'ico cemezo co kuva muri iryo shirahamwe nyuma y'ikiringo kirenga umwaka hari icuka kibi mu bijanye n'imigenderanire hagati y'iryo shirahamwe n'ivyo bihugu. Abitegeza ibintu n'ibindi bavuga ko ari hinduka rikomeye cane mu bijanye n'imigenderanire mu karere ko muri Afrika mu burengero. Yamara ishirahamwe CEDEAO ryasavye ibihugu 12 birisigayemwo kubandanya kwemera ibipapuro vy'inzira vy'abanyagihugu baturuka mu bihugu bivuye muri iryo shirahamwe. Iryo shirahamwe rizobandanya kandi kugirana imigenderanire mu vy'ubudandaji n'ivyo bihugu gushika hari yindi ngingo ifashwe. Umuyobozi w'ishirahamwe CEDEAO Omar Touray yabwiye abamenyeshamakuru ku cicaro caryo ku mugwa mukuru wa politiki wa Nigeria Abuja ko ingingo yaryo ku bijanye n'ibihugu vya Niger, Mali na Burkina Faso yerekana umutima wo gufatana mu nda kw'abanyagihugu bo mu karere ko muri Afrika mu burengero. Yatangaje ko imiryango izoguma yuguruye igihe cose ivyo bihugu bizoba vyifuza kugaruka mw'ishirahamwe CEDEAO. Imigenderanire hagati ya Niger, Mali na Burkina Faso n'ishirahamwe CEDEAO yatosekaye inyuma ya kudeta yakuye ku butegetsi perezida wa Niger Mohamed Bazoum mu kwezi kw'indwi mu mwaka wa 2023. Vyatumye ishirahamwe CEDEAO risaba ko asubizwa ku butegetsi kandi ryari ryagabishije ko rishobora kurungika abasirikare baryo kumusubizako. Mukomeje kumva radiyo ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Amakuru yo mu biyaga bigari twayahariye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Umutwe wa M23 niwo ubu ugenzura icyitwa umujyi wose wa Goma mu ntara ya Kivu ya ruguru. Umunyamakuru Jimmy Shukrani Bakomera ejo kuwa gatatu yabashije kubona imiterere y'uwo mujyi. Ni ishusho yaduhaye mu kiganiro yagiranye na Venuste Nshimiyimana ejo ku mugoroba. Nagira ngo kumaze Jimmy Shukrani Bakomera niba ashoboye kugendagenda wabonye umujyi usute, mbese wasanze hifashe hate? Nibyo ikigaragarira amaso nuko mu duce tutari kuberamwo imvururu ubona umujyi uratuje, abaturage nubwo batarasubira mu bikorwa byabo bya buri munsi, ariko ibice nabashije kugeramo kuko uyu munsi nibwo nabashije kubona uko nanjye ngera mu bice bitandukanye. Wabonaga ibice by'umujyi wa Goma bituje cyane nko muri commune ya Goma. Uyu munsi nageze cyane muri quartier ya Le Volcan iri mu mujyi rwagati, nasanze abantu bari benshi mu muhanda,
bashungera, bamwe bareba uko ibikorwa birimo kugenda, cyane ko ari n'ahantu hateganye neza n'ahitwa Mogoma hari ibiro bya radiyo y'igihugu, ishami rya hano mu ntara y'Kivu ya ruguru. Ese muri rusange ubona ko abaturage batuje kandi bategereje ibyo ubuyobozi bushya buri buze kubabwira, kuko kugeza ubu ibice bimwe na bimwe by'umujyi wa Goma n'ibyo M23 yabashije kwerekana, yabashije kugaragaramo iganira n'abaturage nko mu gace ka ahitwa Kituku, ariko ubona ko abaturage bategerezanya amatsiko ibyo ubuyobozi bushya buza kubabwira. Benuste, hashize iminsi ibiri abatabariza abari mu kaga bavuga yuko aho mu mujyi wa Goma haboneka imirambo myinshi, ku ibitaro byuzuye, ko abantu badashobora kuvurwa uko bikwiye. Mbese icyo kibazo cyaba kigenda kiboneka umuti? Kugeza ubu ngubu biragoye cyane kuvuga ko iki kibazo kiri kubonerwa umuti, cyane ko nka Kituku aho nari maze kukubwira ni muri komini ya Goma, haracyagaragara imirambo myinshi, ndetse n'ahandi nabashije kugera ni ku biro bya PAM gishinzwe ibiribwa ku isi, aho abaturage basahuye ububiko bw'icyo kigo. Aho naho nahageze hari imirambo myinshi cyane, kuko habaye abantu benshi, uruvunganzoka rw'abantu bari gusahura ububiko bwa PAM. Ubona ko ikibazo cyo kugerageza kwita ku nkomere ndetse n'imirambo igikomeje kugaragara mu mujyi ho cyo kitarabonerwa umuti cyane. Gusa ni ibintu wenda mu minsi iri imbere bishobora kubonerwa umuti. Mbese abatuye mu mujyi wa Goma muri ayo makaritiye yatangiye kugarukamo umutekano, urabona nk'ushatse kugira ikintu agura ashobora kubona iduka rifunguye akiguramo, ushatse amazi akayabona, ushatse amata y'umwana akayabona. Za butike ndetse n'amaduka amwe n'amwe muri karitiye yo yamaze gufungura, gusa nabo ni ugufungura bafite ubwoba bwinshi cyane, ariko ibikenerwa by'ibanze bishobora kuboneka mu buryo bwihuse, kuko hari n'amasoko matoya yo muri karitsiye yo arakora cyane, nubwo bigera mu masaha ya 12:30 z'umugoroba agafunga, ariko ibikenerwa mu buzima busanzwe bw'abaturage byo biraboneka cyane. Abaturiye muri karitsiye, butike ndetse n'amaduka bitarimo gufungura ni ibiri ku muhanda mugari. Jimmy Shukani Bakomera, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Goma, ndagushimye cyane. Ijwi ry'Amerika tukivuga uko ibintu byifashe i Goma, ishami rya Loni rishinzwe ubutabazi riratangaza ko kugoboka abaturage bo mu mujyi wa Goma no mu nkengero zawo bisa n'ibidashoboka muri iki gihe. Eleonore Asomani, umuyobozi ushinzwe inozamubano mu muryango mpuzamahanga w'umusaraba utukura Croix Rouge, yaganiriye na Edi Isango, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika serivisi y'igifaransa na Lingala. Eleonore Asomani aratangira asubiza uko abibona, bisubiwemo mu ijwi rya Thierry Ndayishimiye. The current humanitarian situation in Goma is extremely worrying. Uko ibintu byifashe muri Goma ubu biteye impungenge cyane. Dufashe ibitaro bya CBCA Ndosho muri Goma, aho tumaze kwakira inkomere zirenga 700 kuva uyu mwaka watangira. Ni ukuvuga mu byumweru 3 gusa. Nk'urugero, ejo hashize honyine twakiriye inkomere 140, kandi ubushobozi bw'ibitaro ubusanzwe ibitanda ni 146 gusa. Uriyumvisha uburyo abantu badafise ubwinyagamburiro. Birasaba ko tuvurira abantu mu birongozi bitewe n'uko ntaho dufise ho kubashyira. Byasabye ko resitora nkuru y'ibitaro tuyihinduramo ahantu ho gucumbikira abarwayi, binasaba ko dushinga amahema 2 ngo tubashe kongera ubushobozi bw'ibitaro. Hari imirwano ikaze kugeza na n'uyu munsi. Ni gute murimo kubasha gukora akazi? Biraboneka ko ku mihanda hakiri imirambo myinshi. Biraborohera gukora akazi kanyu? Amatsinda yacu yashoboye gukomeza akazi, cyane cyane abakorera mu bitaro, bitewe n'uko baba bari mu bitaro bakira inkomere zose zakomerekeye mu ntambara. Abandi barahagarutse agahenge mu masaha 3 ashize, nabo uyu munsi bashoboye gusohoka aho bari bahungiye mu bitaro byacu ngo bisasu bitabagwaho. Nk'umuryango mpuzamahanga w'umusaraba utukura, mu nshingano zacu dufitemo kuganira n'impande zose. Ibyo rero nabyo bitwemerera
kutwemerera kujya hirya no hino mu buryo tubasha gukora akazi kacu dufasha abakeneye ubufasha. byifashe bite kuri miliyoni z'impunzi zari zarahungiye mu mujyi mu gihe imirwano yari ikaze mu mujyi no mu nkengero zawo kuva mu minsi ibiri ishize? Birumvikana kimwe nawe, twumvise ko impunzi zose n'abavanywe mu byabo bari mu nkambi bahise batangira kuzivamo uko imirwano yagendaga isatira aho bakambitse. Nk'uko nabivuze mbere, amatsinda yacu ari ahanini mu bitaro cyangwa se mu biro, nayo ibi yarabyiboneye. radiyo ijwi ry'Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Tukiri i Goma, umutwe wa M23 umaze kwizera ko ugenzura neza Goma yose, ejo watumiye abanyamakuru b'abanyamahanga baturuka mu Rwanda bajya guha amaso ibyo ubuyobozi bwawo buberetse. Ni urugendo rwateguwe n'ibiro by'ubuvugizi bwa guverinoma y'u Rwanda. Umunyamakuru wacu Eric Bagiruwubusa yari ari muri aba banyamakuru. Twavuganye mu gicuku cy'Igoma. Ijwi ry'Amerika turi kumwe n'umunyamakuru wacu Eric Bagiruwubusa, ari mu mujyi wa Goma, umujyi ugenzurwa na M23. Niko se Eric, wiriwe neza? Wiriwe neza nawe Thomas Kamirindi. Niko aho ngaho i Goma kugeza ejo bundi ndetse n'ejo hari hakiri ibibazo by'uwaba awugenzura. Mwinjiriye hehe? Mwari mutumiwe nande? Mwaturutse hehe? Aho twinjiriye Thomas Kamirindi ni ku mupaka munini wa La Corniche, umupaka ugabanya u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uburyo twinjiye rero urabona ko uri no ku ruhande rw'u Rwanda, urabona ko abarwanyi ba M23 ari bo ku bice twabashije kugeraho bafite uyu mujyi wa Goma mu maboko yabo. Abadutumiye rero n'abarwanyi ba M23. Nkakubwira ko ubu hari abanyamakuru bo mu Rwanda, abanyamakuru mpuzamahanga mu bitangazamakuru bitandukanye, ndetse n'abakorera ku muyoboro wa YouTube. Ariko rero nubwo ari M23 yabatumiye, urwo rugendo rwose M23 yarutunganije ifatanyije na guverinoma y'u Rwanda. Biragoye guhita ubyemeza bya nyabyo, gusa abashinzwe itumanaho bo icyo badufashije, baduherekeje, baduha abo barwanyi ba M23, ariko bo ntibakomeje kumenya rero ngo wenda byanyuze mu yihe nzira, wenda ukava wakwemeza ngo bafatanyije na leta y'u Rwanda. Byo biragoye guhita ubyemeza gutyo. Ariko rero kuva ku mupaka wa La Corniche, watubwira muri make uko ubuzima wabonye bwifashe? Yego ubu ngubu uri Goma, ariko munyaruka mugenda, mwajya icyambere mwajyanywe na yahe mamodokari? Mwagiye n'amaguru? Mwagiye n'amamodokari? Ariko rero noneho aho kuri La Corniche mwahabonye iki? Mwasanze ubuzima bumeze gute? Icyo twahabonye ku mupaka wa La Corniche, ugitambuka n'amaguru, urabona ko noneho abaturage b'abanyekongo bemerewe kwinjira. Uvuye no ku Rwanda uyu munsi urujya n'uruza rwatangiye kuboneka, ariko rwabonetse nanone nka cyane mu masaa 7 yegera saa 8. Uko twagenze rero tukigera ku ruhande rwa Kongo, urabona ko hari imodoka zateguwe n'umutwe wa M23, imodoka zifite ibara rya gisirikare n'ibirahuri byijimye, zinatwawe regahumaye n'abo barwanyi ba M23. Ariko icyita rusange nakubwira kuri izo modoka nabonye zagiye zidutwara mu byiciro, ni imodoka zidafite ibirango cyangwa plaque y'igihugu runaka, ariko wareba aho ibyo birango byagenewe kuba biri, ibirango nta bihari. None se ko hari imiryango mpuzamahanga ivuga ko hari imirambo yaba iri mu mihanda mu mujyi wa Goma aho ngaho, mwebwe hariyo mwabonye? Umuhanda twanyuzemo nubwo wenda umuntu yabaga ari mu modoka, ariko imirambo ntitwari kubura kuyibona iyo ibihari. Nkakubwira ko rero aho twanyuze nta mirambo twabonye, ariko igishoboka wenda kuko turi mu mujyi rwagati, ahantu ubona ko hari nka hoteli, ariko bakatubwira ko aho badushyize twakiriye bwa mbere na mbere habaga abacancuro bo muri Romania
ari nabo uyu munsi batashye. Nkakubwira rero ko keretse iyo mirambo ibaye iri kure ya hano badushyize naho ubundi kumenya ngo yaba ihari aho twanyuze ntayo nabonye. Thomas Kamiri, nta n'amaraso mwabonye mu mihanda cyangwa se ikintu cyaba kigaragaza yuko hari abantu bapfiriye mu mihanda bishwe? Ntayo twabonye. Kuvuga guhagarara nkavuga ngo naba nabibonye naba nkubeshye, kandi n'igihe twamaze turi hano mu mujyi wa Goma tugenda tunyuranamo abanyamakuru bagera muri 50 nta kuntu wari kubura kwa kundi abanyamakuru bagenda baganira mu dutsinda kuba yakubwira ngo hari umurambo yabonye cyangwa hari ayo maraso yabonye. None se aho ngaho i Goma muhageze hari ikintu cyagutunguye waba wabonye cyangwa waba wumvise? Ahangaha i Goma ikintu cyantunguye cyangwa se nkurikije uko abanyekongo baba bameze, ubundi wavuga ngo ni umujyi wa wundi abafaransa bavuga ngo ni ville morte, wenda ugiye gusemura mu kinyarwanda ni wa mujyi ubona ko ubuzima bwahagaze ntabwo yababeshye. N'ubu nkabishingira ku kiraro Thomas Kamiri, n'ubu tuvugana muri hoteli ndayemo bari gukoresha moteri kugira ngo babashe kuba babona amashanyarazi. Umujyi wose twavuga ko nta mashanyarazi arimo, nta internet irimo, no kuvuga ngo nta n'amazi arimo nkurikije uko mugenzi wanjye yambwiye. Muri rusange nicyo nakubwira. Hanyuma abaturage nabo urabona ko ni bake, ntabwo ngo barihishe. Hakavugwa ko ari abarwanyi bo muri FRDC ndetse nabo muri Wazalendo ngo bashobora kuba bihishe aho twagiye twumva amasaso nk'atatu aravuze amaze kuvuga abarwanyi bo mu mutwe wa M23 biruka bajya muri ibyo bice. Ariko nanone ubu ngubu nkubwira gutyo Thomas, aha mu mujyi wa Goma inshuro zigera muri 7 nagiye mbara cyangwa mu 8 nagiye numva ibibombe bivugira kure yawo. Nta rujya n'uruza rw'indege mwabonye cyangwa mwumvise urusaku rwazo za kajugujugu se? Mbese ubwo ntekereje nka MONUSCO cyangwa se bari abasirikare ba SADC bafite indege, bafite za kajugujugu, ntazo mwigeze mwumva? Uretse no kuba twageze hano i Goma no kuba tukiri hakurya mu Rwanda, ntabwo kuva batanga ryatangazo kuva M23 yatanga itangazo rivuga ko ihagaritse ingendo zo mu kirere, ndibaza niba ntibeshye yararitanze ku cyumweru gishize, nta ndege yari yongera kuguruka muri iki kirere cya Goma. Eric Bagirubusa, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika i Goma. Ijwi ry'Amerika turacyari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Bamwe mu baturage bo mu mujyi wa Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo baraye bakoze imyigaragambyo yo kwamagana intambara ya M23. Basabye ndetse leta yabo kubaha imbunda kugira ngo nk'uko babyivugiye bajye kurwana n'u Rwanda bashinja ko ari rwo nyirabayazana w'iyi ntambara. Umunyamakuru wacu Vedaste Ngabo uri Uvira yakurikiranye iyi myigaragambyo. Abaturage babarirwa mu majana biganjemo abasore bakoze imyigaragambyo bava Kavimvira berekeza kuri meri ya Uvira, ni mu birometero birenga 7. Bamwe muri bo bari bafite ibyapa bisaba umukuru w'igihugu kubashigikira akaba ari intwaro bagangana n'igihugu cy'u Rwanda, mu gihe abandi nabo bagendaga batukana bavuga ko u Rwanda rungana n'umubu. Abandi nabo bari bafite ibyapa bivuga yuko badashaka ko Kongo ikora ibiganiro n'inyeshamba za M23 na AFC. Hari n'abandi nabo bahaye imyigaragambyo n'intera baririmba indirimbo zivuga yuko bifuza ko FARDC na Wazalendo binjira mu Rwanda. Nimeshiriki maandamano kwa sababu ya M23 inatusumbua, tuko na pesa ya silaha, twende tupige Rwanda, tuingilie hapa Kamembe, hapa Bugarama. Twakoze imyigaragambyo kubera M23 iduhangayikishije. Turasaba imbunda kugira ngo tugwane n'u Rwanda, twinjira aha ikamembe no mu Bugarama. Twebwe abazalendo kuva muri 1996 turi guhunga intambara, twavutse duhunga, dushaka duhunga, tubyara duhunga. Intambara yo muri Goma yisha ababyeyi n'abana. Twategereje ko Kisegeti aduha ubufasha ariko ntabwo yaduhaye. Tuhereza umusada guhangalwa twalole yo munda twabona ndago musada. Andre Biadunia numwe mu bari bagarariye imyigaragambyo yari yambaye ibendera rya Kongo, asoma ibaruwa bandikiye umukuru w'igihugu, yashimangiye yuko bakangurira leta guha urubyiruko ibikoresho rukagwana ku busugire bw'igihugu cyabwo. Nous avons marché aujourd'hui
pour exhorter votre magnanimité à soutenir les jeunes d'Uvira. Twakoze imyigaragambyo mu rwego rwo gusaba gushyigikira urubyiruko rwo muri Uvira, Fizi na Mwenga, akaruha ibikoresho mu rwego rwo guhangana na Paul Kagame ndetse n'abo bafatikanyije, kuko tudateye u Rwanda tuzakomeza gukorwa n'isoni. Gusa nubwo abo baturage basaba guhabwa imbunda, hari n'abandi basanga iki cyifuzo cyo gusaba imbunda kw'abo basivile atari cyiza, kuko zimwe muri zo zishobora gukoreshwa mu bujura ndetse no mu bwicanyi. Imyigaragambyo yakozwe, ariko ibyayivugiwemo bimwe ni bibi ndetse bifite n'ingaruka. Nta bya duniya gusaba ngo nahabwe imbunda bifite ingaruka ku baturage. Ubundi icyateye umutekano muke iniwacu ni izi mbunda zatanzwe zagiye zihabwa abasivili. Ubundi umuntu utarize amategeko y'imbunda yamara akayihabwa, nizo zija kunyaga abantu, nizo zica abantu. Niyo mpamvu wumva hato na hato iniwacu ngo bishe umuntu bamurashe, banyaza abantu babanyagishije imbunda, n'iza mbunda zahawe abantu batabyigiye. Icya kabiri, abisabiye ahantu intambara itari. Levis Rukema, umudepite w'igihugu muri teritwari ya Uvira uri mu kiruhuko muri uyu mujyi, asaba abaturage batuye muri iyi ntara gushyira hamwe muri ibi bihe. Na 2023 yafashe umujyi wa Goma kandi no mu ntara ya Kivu y'Epfo. Hoba kwegerana kw'abaturage, hoba guhagarara neza kw'ingabo z'igihugu, hoba gusangira ijambo, gusanga uko basangiye imibabaro, bakasangira no kwifatikanya kugira ngo basenyere ku mugozi umwe, batarema icuho kugira ngo hagire umwanzi wabyinjiriramo. Bareke amacakubiri, ariko bifatikanyirize hamwe kugira ngo imbaraga zabo zizofatikanyiriza hamwe kwirinda no gukinga imiryango yose umwanzi ashobora kwinjiriramo. Umuyobozi mukuru w'ibiro bya meri ya Uvira, Jean d'Arc Cakupewa, yijeje abigaragambya ko umukuru w'igihugu azakora ibishoboka byose kugira ngo umutekano ugaruke mu burasirazuba bwa Kongo. Iyi myigaragambyo ije ikurikira yabaye ejo i Kinshasa, yibasiye zimwe muri za ambasade zirimo y'u Rwanda, Ubufaransa, Amerika na Kenya. Ni nyuma kandi n'indi yabaye ku wa mbere mu mujyi wa Bukavu yo kwamagana intambara iri kubera mu mujyi wa Goma. Usibye imyigaragambyo yabaye no mu bindi bice by'igihugu, hateganyijwe n'indi yo gushyigikira FARDC nk'uko bigenda bigaragara mu matangazo. Gusa iyari iteganyijwe mu ntara ya Katanga yaje kuburizwamo n'abayobozi b'iyo ntara. Vedaste Ngabo, Ijwi rya Amerika, Uvira. Donald Trump akimara kurahira kwirukana ikivunge abanyamahanga batagira ibyangombwa byahise bitangira, abirukanwa badahawe amahirwe yo kujya imbere y'umucamanza. Umuyobozi mukuru wa polisi ishinzwe imipaka n'abinjira, ICE mu magambo ahinnye, Tom Homan, avuga ko abambere barimo birukanwa ari abafite amateka y'ibibazo n'amategeko ahana ibyaha kandi badafite nyine n'ibyangombwa byemewe n'amategeko byo kuba mu gihugu. Abandi bose babere batari abanyabyaha badafite ibyangombwa nabo nyine n'abariko baratahiwe. Right now is countering public safety threats. Kuri ubu tugamije kurwanya icyo ari cyo cyose cyahungabanya umudendezo wa rubanda n'umutekano w'igihugu. Birareba abantu bake, ariko tugomba gukora ku ikubitiro nk'uko Perezida Trump yabisezeranyije abaturage. Ariko uko iminsi yigirayo, umubare w'abo dufata uzagenda wiyongera mu gihugu hose. Abapolisi ba ICE bafite ububasha bwo kwirebera no kwimenyera ubwabo uwo ari we wese waba ari icyago ku mudendezo wa rubanda n'umutekano w'igihugu no kwifatira icyemezo cyo kumuta muri yombi. Aba bapolisi b'ikigo ICE bahawe uruhushya rwo gufatira abo bakeka, noneho n'ahantu ubusanzwe hubahwa hakirazira kuvogerwa nk'insengero na kiliziya, amashuri n'ibitaro. Guverinoma ivuga ko ita muri yombi abantu bari hagati y'igihumbi n'igihumbi na 200 buri munsi. Mu mwaka ushize w'ibihumbi 2024 ku butegetsi bwa President Joe Biden, leta yafataga buri munsi abanyamahanga badafite ibyangombwa barenga 300 ho gato. Igisirikare nacyo cyagiye gukubita polisi ingabo mu bitugu, nacyo cyayitije indege zo gutwara abirukanwa. Abandi basirikare barenga 1600 bagiye kuyifasha kubungabunga umutekano ku mipaka ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Mexique, igihugu cy'abaturanyi mu majyepfo.
barasangayo abandi 2,500 bahamaze igihe kandi bashobora kuzagenda biyongera. Hari n'ibigo bya gisirikare bishobora gukoreshwa nka kasho z'abategereje kwirukanwa. Icya mbere ni Barclay cy'ingabo zirwanira hejuru y'ikirere bita Space Force kiri muri leta ya Colorado mu burengerazuba bw'igihugu. Perezida Trump yiyamamaje avuga ko Mexique yabaye umuhora n'icyambu by'inzige z'abimukira. Siyo magambo uwo yasimbuye ku butegetsi Perezida Joe Biden yakoreshaga, ariko nawe ikibazo cyari kimuremereye. Uretse kohereza abasirikare 2,500 ku mipaka, yatangaje mu kwa cyenda 2023 ko mu myaka 2 yari igiye gukurikiraho Leta Zunze Ubumwe yateganyaga gusubiza iwabo buri kwezi abimukira byibura 30,000 binjiye magendu banyuze ku mipaka ya Mexique, bakomoka cyane cyane mu bihugu 5 byo ku mugabane wa Amerika y'Epfo, ari byo Mexique, Cuba, Nicaragua, Haiti na Venezuela. Mu yandi magambo, ikibazo cy'abimukira batagira ibyangombwa gihoraho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nk'uko Michael O'Hanlon yabibwiye Ijwi rya Amerika ku ikoranabuhanga rya Zoom. Michael O'Hanlon ni umuyobozi w'ishami ry'ubushakashatsi kuri politiki mpuzamahanga mu kigo cyitwa Brookings Institution cy'i Washington DC, umurwa mukuru wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Trump is not inventing this issue out of thin. Trump ntahimbye iki kibazo, yaragisanze, ahubwo afite ubushake bwo gukora ibirenze ku bisanzwe mu rwego rwo kubungabunga imipaka ku buryo bukaze kurusha abamubanjirije ku butegetsi, by'umwihariko abaperezida bakomoka mu ishyaka ry'abademokrate. Indege za gisirikare za Leta Zunze Ubumwe za Amerika za mbere na mbere 2 zagurukanye abimukira birukanwe zibajyana mu gihugu cya Guatemala muri Amerika y'Epfo. Nyuma yaho zakomeje kujyana n'abandi bantu benshi no mu bindi bihugu bitandukanye nka Brazil, Colombia, Mexique n'ahandi. Muri rusange, mu cyumweru cya mbere cyakurikiye iyimikwa rya President Trump, guverinoma ivuga ko yirukanye abanyamahanga babimukira badafite ibyangombwa 7,300 bakomoka mu bihugu bitandukanye. Kwirukana aba bantu ariko birahenda cyane. Umuryango utegamiye kuri leta witwa American Immigration Council urengera inyungu z'abimukira uvuga ko kwirukana ikivunge abantu 1,000,000 byatwara amadolari 48 mu mwaka umwe. Si ariko yonyine igihugu cyahomba. Uyu muryango utanga urugero ko mu mwaka w'2022 wonyine abimukira badafite ibyangombwa batanze muri leta imisoro y'amadolari arenga miliyari 76. Kubirukana rero byahombye isanduku ya leta aya madolari.